Cuanto más me ensucio, menos te encuentro. Sé que te alejas porque me alejo. No me respondes porque no te llamo. No te encuentro porque no te busco. Y no puedo dormir porque sé muy bien que existes y que estás ahí. Y sé que exiges eso de mí que yo pienso que no puedo darte. Sé que exiges mi vida porque tú perdiste la tuya por mí. Pero yo sigo aferrándome a vivir revolcada entre la basura. No sé cuál es el misterio que se esconde tras lo eterno. No sé cuál es el misterio que se esconde tras de amarte y no poder parar de fallarte. De saber que existes, pero no poder parar de preguntarme dónde estás. No poder parar de preguntarme cuál es tu plan. ¿Y a qué te referiste cuando dijiste que en ti encontraría la calma? Porque el querer vivir como me mandaste, lo único que hace es que poco a poco pierda la razón. Lo único que hace es tener que renunciar día a día a lo que me pide el corazón, a mis deseos y satisfacción. Es que hay algo de ti que me falta por encontrar. Solo pido una señal, algo que no sea casualidad, algo que me diga que piensas en mí constantemente y que un día tú sufriste para hoy poder entenderme. Fuiste tentado y así me has demostrado que decir que no duele más que decir que sí a la oscuridad, porque esta, a la larga, te absorbe el alma. Te sentiste abandonado, para así poder comprender esta inconsolable desesperación porque me mandaste a ser pescador. Pero ¿cómo poder pescar en un mar en el que no hay bandera blanca? En un mar donde no te veo caminar sobre el agua. En un mar donde no te veo dormir en la barca. En un mar donde no me hablas. En un mar que ya no calmas. ¿Dónde está la calma? Sé por alguna razón que se esconde detrás de ti, pero es a ti a quien no puedo encontrar. Pero a la vez sé que el cómo me siento no justifica todo lo que he hecho para llegar a este punto. Porque no te encuentro. Pero en el fondo, sé que te creo. Te creo porque este mundo puede ser de todo menos una coincidencia. Una explosión que sigue sin tener explicación. Una evolución con partes perdidas. Te creo porque en el viento respiro tu aliento. Porque el mundo es verde y azul. Porque sigue habiendo luz. Sigue habiendo bondad. Siguen habiendo personas que viven según tu verdad. Y que sus vidas son la prueba de que la gente no cambia. Porque no hay un motivo para cambiar si ese motivo no eres tú y tu prometida eternidad. Te creo aunque no te veo, pero anhelo verte. Y por eso decidí creerte. Y puede ser que hoy no te sienta, pero ¿cómo poder olvidar las veces que sí te he sentido? Y que tu presencia me hizo temblar. ¿Cómo olvidar las veces en las que he caído rendida ante tu grandiosidad? Y en las que he sentido que debía caminar descalza porque pisaba tierra santa. Y en las veces en las que me sentía sucia, segundos antes de sentirme completamente perdonada. Sé que ya no caminas sobre el mar, porque quieres que yo lo haga. Sé que ya no duermes en la barca porque quieres que yo descanse en ti. Sé que ya no hay bandera blanca, porque hay batallas que yo tengo que ganar contigo detrás. Sé que no me hablas, porque tengo que aprender a creer en ti incluso cuando callas. Y sé que ya no hay calma, porque me estás buscando, pero hay cosas a las que no estoy renunciando y las escondo detrás de un cartel que dice me estás ignorando. Ya no hay calma, porque sé que estará donde mi conciencia por fin pueda descansar, donde por fin pueda y donde por fin entienda que la paz solo está en la verdad.